Indak dibilang-bilang bana, indak dietong-etong bana. Nak urang di Bukiktinggi, singgah sabanta mambali lado. Urang pai baburu babi, nan ambo pai baburu jando ko mah, eh. Rambo, makan nan banyak, Rambo. Semangat. Ha, makan nan banyak buliah waang kuek mangaja babi. Bisuak urang baburu propinsi, Rambo. Waang den baok baburu. Kaja ciliang mo. Ang golekan, ang piyo kapalo ciliang tu. Rambo, waang anjiang kasayang den. Makan, Rambo. Ayo, Rambo. Lo, la, lo, la, lo, la, na, piciangkan mato. Lo, la, lo, la, lo, la, na, capeklah gadang. Nah, capek gadang, Monak. Nah, bisuak kok lah gadang, jadi urang sukses. Nah, balian amak umah amu ah. Nah, tu naiakan amak umroh. Ah, naiakan amak haji gai. Kok apak tu, jan dinaiakan lai. Turus sibuk yo no jo anjiang mode tu lah. Nah, jan dinaiakan lo no umroh haji suak lai nak. Nah, jan ditiru apak tu, jan baanjiang lo suak. Nah, lok lah nak, lok lah nak. Lo, la, lo, la, lo, la, na, capeklah gadang. Eh, pokok langik jo anak lu. Nak. Eh, Uda! Oda! Apo lai ti mancarepetnyo muluik kau? Aden ko maagiah si Rambo makan ko ah. Ka siko lah Uda sabanta lo ah. Angek badan anak ah. Urusan anak tu. Eh, paralu lo anjiang pado anak di Uda lai mah. Kok nak lalok lo Uda bako malam jo anjiang di lua tu lah. Jan lah. Hei. Eh, eh, apo apak sibuk ko, maheboh-heboh jo? Iko, Bu, alah jaleh badan anak angek ni, laki sibuk no jo anjiang ka jo anjiang di lua tu ah. Astagfirullah, damam anak ibu? Iyo, bantuak no, Bu. Ah, lah bara lamo? Lah agak ado agak saminggu ko mah, Bu, ah. Ah, barapo umuanyo yo, Bu? 1,5, Bu. 1,5. Tingginyo? Tingginyo 72. 72. Di anak kami ko, Bu? Iko yo, Bapak, ah, kemungkinan anak apak ko gejala stunting. Sinting, Bu? Sinting ko ah, laki wak yo sinting tu mah, Bu, ah. Indak sinting doh, stunting. Stunting ko apo ko, Bu? Stunting ko mah, Pak, yaitu gangguan pertumbuhan dan perkembangan otak akibat kekurangan gizi kronis sejak kehamilannya. Nah, ditandai dengan tinggi badan anak tidak sesuai dengan umurnya dan ada infeksi yang berulang. Ciri-cirinyo apo, Bu? Nah, ciri-cirinya anak terlihat pendek, anak sering sakit. Acok anak ibu sakik nak? Iyo, acok nak sakik, Bu. Damam, bocor, muntah, ha, batuak. Tu mangado ciri-cirinyo. A baa caro pencegahannyo, Bu? Nah, pencegahannyo yang pertamo mah, Pak, yaitu pemeriksaan bagi calon pengantin ke tenaga kesehatan minimal 3 bulan sebelum pernikahannya. Yang kaduo, yaitu pemeriksaan ibu hamil dengan rutin, minimal enam kali. Nah, lai ado ibu pemeriksaan ibu hamil? Jarang lo no, Bu. Ah, itu beko saat posyandu tu mah, Pak, awak diagiah ubek tambah darah untuk mencegah pendarahan. Ah, selanjutnya nyo agiah asam folat agar tidak ada kecacatan. Dan nutrisi ibu harus ditingkatkan. Bapo ka maningkek, Bu? Paralu makan tu anjiang daripado untuak awak deh, Bu. Ah, tu yang berikutnya, Pak, nutrisi anak ko memang harus ditingkatkan. Banyakan makan makanan hewani. Daripado apak sibuk main di anjiang, rancak apak mamanciang, ah, nganyiu dapek ikan. Dapek dibaok baliak masakan dek ibu ko, dapek dimakan anak, ah. Yang selanjutnyo, posyandu rutin. Beko dalam posyandu tu ada pemberian vitamin A, ada pemberian obat cacing. Lengkapi imunisasinya, ya. Selanjutnyo, sanitasi lingkungan, Pak. Aianyo harus barasiah, rumah awak harus barasiah, jambannyo harus sehat. Ndak WC panjang sajo Apak pakai doh, ha. Sembarang dipancak sajo. Ha, namuah betu doh, Pak, ha. Dan ado ciek lai mah, Apak harus mencegah 4T. 4T ko tahu ko, Bu? Ha. Talua, ha, tempe, tahu, taruang. Indak itu doh, Pak. Sok tahu, Bu. Eh, iya. Apo, Bu? Ha, 4T itu yang pertama, terlalu dekat. Ha, mano jarak anak ibu ko, ha, jo yang bayi ko, ha, talampau dakek. Lalu 2 tahun lah tapacak ciek lai, ha. T yang kaduo, terlalu banyak. Bara urang anak? Lapan labiah, Buk. Oh, lapan labiah lo dari tim voli lah ya. Tim voli anam, apak aji, Buk, lapan. Kebablasan. Alah, alah, tu ah. Kalau banyak saharusnyo ciek talua untuak ciek anak, dek anaknyo banyak, ciek talua babagi tigo, babagi ampek tu ndak ado gizinyo lai doh, Pak. Iyo, iyo, Buk. Sudah tu, Buk? Ah, tu yang katigo lai, terlalu muda. Ah, umua barapo Ibuk manikah? Iyo, umua 18 sayo lah manikah mah, Buk. Kan masih mudo lai, alah manikah jo. Nyo gata mah, Buk. Ah, itu kan di mano alat reproduksi alun matang untuk ada pembuahan. Nah, bisa kemungkinan anak lahir dengan prematur, berat badan anak lahir rendah. Tu otomatis stunting anak lai. Ah, nan T kaampek. Ah, T yang keempat, terlalu tua lo. Ndak lo buliah talampau gaek bana doh nikah. Bisa sakik gulo, hipertensi, jantung. Itu terlalu tuo, Pak. Ah, ndak kuek fisiknyo lai ka malahian. Fatal akibatnyo, Buk, yo. Iyo. Tu yang apak ingek deh. Jo Ibuk gai. Ah, tu daripada apak maliharo anjiang nak, ancaklah maliharo ayam, itik. Taluanyo bisa dimakan dek anak. Iyo. Ayamnyo bisa lo dibuek gulai, makan awak sakeluarga. Ndak betul doh, ha? Iyo, Buk. Ha, kan lah mangarati apak yang empat T tu dak? Alah mangarati ambo mah, Buk. Ha, berarti apak harus santiang mencegah stunting lai. Karena cegah stunting itu penting. Saya Khairunnas, Bupati Solok Selatan, menghimbau kepada seluruh pemangku kepentingan dan masyarakat Solok Selatan, mari bersinergi dan bergerak bersama dengan semangat super team untuk melakukan pencegahan dan penanganan stunting. Gizi yang baik, kaya protein hewani, tubuh yang sehat, dan sanitasi lingkungan yang bersih merupakan kunci pencegahan stunting. Ayo cegah stunting demi terwujudnya generasi emas menuju Solok Selatan yang maju dan sejahtera.